y Marisa. Viste que hay personas que son infieles por naturaleza. Es una película que vi un montón de veces. No aprendió, o no le importa. Sí, yo creo que es más fuerte que él. El Trato de morbo. ponerme en su lugar, ¿no? Porque digo, hay un momento que tenés que aprender. O creerte muy impune, pero ya sabes que no lo sos, porque ya te ha pasado. A mí igualmente, de todo lo que me había llegado, me parecía muy extraño que nunca salte nada. Ah, tenés más. Me parecía extraño, porque Pero a no veces... era porque se lo cuidaran ni nada por el estilo. No lo sé. Por ahí no nos llegaba a los periodistas. A mí No la sé. verdad nunca me llegó nada Porque de a mí a Luciano, veces- por ejemplo. Bueno, por eso. En su naturaleza. Ay, Dios mío. No le sorprende a nadie. naturaleza. No sorprende a nadie. Porque los infieles mienten. Y es cierto. Bueno, Los infieles. infieles tiene Eso razón. es ser infiel. Eso es ser infiel. Infidelidad es mentira. Con Bruno y Marisa. Esto es la mezcla perfecta. Sale el sol por la